Cin scéal go bhaile atá gceist sa leabhar? Buin an scéal go bunúsach le duine úsal Sassanach, mion úsal, Sir Charles mBaskerville. Fain sé taim crí agus feitiúr mar a bheith. Master beidir gur scíle a thug bhás. Tá mac dethar leis le file as Toronto chun tata gcóirbeacht agus ar a bhhain. Agus tá imní ar chara leis an teilech an Dr. Mortimer go méidir go méid an fear nua I Mail agus ten sé tríal ar Sherlock Holmes I Lúndain chun an cása chur féin a bhráid. Deir sé freisin go méidir go mé sé Mail marall ar bhlacht atá ar bhaintear mBaskerville, rud a héon siar go dtí gael dá gcuid ar rághine bhean agus ar haring a rághiniortha an bleachtaireachta a bhain le cú alta a deirtar a leanan an teilech ó hin agus a slucht marall an méidir rinne sesin. Mar sin tá úsáid himúil buinte ag dáil as béla just hasna, mar tá le héadán deirtar go bhfuil cúna alta lúite le teilig ar fud na Breataine agus gur rud osnádúratá agus gur malacht go minic a bhína gceist.